Siamai, dwi'n gobeithio ydych chi'n cadw saff ac yn iawn. Yn y fideo hwn, dwi'n eisiau I parhau yn y nesaf camrau yn y cyfres y gêm gair solitêr stori. Ond, ers y gêm diweddaraf, dwi'n wedi ychydig addasu y gêm. I'w wneud yn ychydig yn fwy hawdd I chwarae ac felly hefyd yn fwy hamddenol hefyd. I drio I wneud y gêm yn fwy mwynhadadwy, felly. Y gyntaf addasiad yw I ychwanegu y rheol. Taw, mae'n angen i'r stori yn dechrau gyda'r cymal un diwrnod roedd lleci yn cerdded lawr y stryd. Pan. ... Yr ail addasiad yw mae'r stori angen I gorffen gyda'r cymal yn dechrau gyda'r arhwymynt hwn, tywydolos lleci Gyda'r addasiadau hyn yma, fi'n credu byddai y rheini yn gwneud yr gêm yn fwy hwylus I chwarae. Ond, yn cyntaf cyn hynny, fel efer dwi'n eisiau I sôn am fy meddyliau diweddaraf ynglŷn am sut I siarad yr iaith yn fwy rhugl. Ac hefyd I cynnig y gair y dydd ar gyfer heddiw. Yn y fideo diweddaraf yn y cyfres, soniais I ynglŷn am mor hawdd yw I lithro yn ôl I siarad Saesnig yn anwybodol pan rydyn ni'n defnyddio geiriau sydd yn Saesnigrwydd. Felly, dyma fy rheswm I pam, fel dwi'n yn gweld, mae'n mor bwysig I gadw I siarad ac I diwys y geiriau sydd yn fwy Cymreictod. Heddiw, dwi'n jyst yn eisiau I crybwyll am yr eriau mor gyffredinol yn yr iaith gyffredinol sydd yn aml yn fy achosi I llithro yn ôl i'r Saesnig, I meddylio yn Saesnig, achos fi'n yn trio pob dydd I siarad, nid jyst I siarad, ond yn fwy pwysig I meddwl yr holl dydd, y holl amser yn y iaith yn unig yn Gymraeg. Ac felly, I helpu mi I gwneud hynny, fi'n ffeindio mae'n defnyddiol iawn I ysgoi y geiriau yn fwy Saesnigrwydd ac I defnyddio y geiriau sydd yn fwy Gymreictod. Y gyntaf enghraifft o rhain yw y gair OK. Fe nawr ddim yn defnyddio neu fe nawr yn trio I nid defnyddio y gair OK o gwbl, ond yn y le fe'n yn defnyddio y gair iawn. Felly, fe nawr yn ysgoi I ddweud mae'n rhywbeth yn OK. Fe nawr yn trio I ddweud mae'n rhywbeth yn iawn. Yr ail gair yw stopio. Fe nawr yn trio I ysgoi yn ddweud mae rhywbeth angen I stopio, ond yn y le fe nawr yn trio I ddweud mae rhywbeth ei angen I atal. I'w atal, enghraifft. Ac felly, y trydydd gair yw clefar. Fe nawr yn trio I ysgoi yn dweud mae rhywbeth neu rhywun yn clefar. Fe nawr yn dweud mae rhywbeth neu rhywun yn fedrus. Os dwi'n yn gallu cadw hynny, byddai y rheini yn fy helpu I llithro yn ôl I meddylio yn Saesnig. Nawr te, beth yw
fy ngair ar gyfer y dydd heddiw. Y gair newydd heddiw yw podd bynnag, neu pa bodd bynnag, neu modd bynnag, ac ati. Neu yn Saesneg, however. Y rheswm pam ydw i'n andewis y gair hwn heddiw yw dwi'n ffindio dwi'n anaml yn defnyddio y gair beth bynnag. Enghraifft fel does dim ots gyda fi, beth bynnag yw iawn. Neu o'r gorau, beth bynnag, at ati. Dwi'n licio y gair bodd bynnag achos mae'n tebyg i'r beth bynnag. Ac hefyd dwi'n gallu yn defnyddio ef yn sefyllfoedd tebygol i beth bynnag, ond i fynegu ystyr yn ychydig yn gwahanol. Enghraifft, bodd bynnag, does dim hynny yn iawn, neu does dim hynny yr opsiwn gorau, bodd bynnag, ac ati. Mae hynny jyst yn rhywbeth yn ychwanegol sydd yn galluogi fy iaith i fod yn fwy medrus yn dydy. Nawr te, amdani gyda'r gêm gair solitêr stori. Oherwydd yr ydyn ni'n andal yn dechrau gyda'r chwarae gêm yma, yr ydyn ni'n just yn defnyddio 7 gair ar y tro. Yr ydyn ni'n yn defnyddio lethrennau oedd wrth A i E y tro diwedd yr A. Ac heddiw, yr ydyn ni yn mynd i defnyddio y 7 lethren F i L. Felly, amdani ato fe. Un diwrnod roedd Lleci yn cerdded lawr y stryd pan gwelodd hi fenyw gyda ei ffrind ar ei hwcher. Adnabydodd Lleci y ffrind ar ochr y fenyw fel gŵr ei chymyndoges. Bore da, Mr Jones, meddai Lleci iddo fe. Fy gymdoges, Lleci, onid ydych chi? Meddai y dyn. Shwmai? Bore da i chi hefyd. Da i cyflwyno fy hen ffrind, Helen. Bore da, meddai Helen i Lleci. Mae Helen, ffrind gorau fy ngwraig, Sioned, esboniodd Mr Jones. Mae'n dda i gael gwrth gyda chi, meddai Lleci. I ble ydych y dau ohonoch chi yn mynd? Yr ydyn ni'n yn mynd i'r swyddfa teithio i brynu tocynnau awyren ar gyfer ein gwyliau gaeafol yn y gwlad yr ia. Gwlad yr ia, meddai Lleci. Ond ydyw ei yn eithriadol oer yn y gaeaf yn y gwlad yr ia? Ydy, atebodd Mr Jones. Ond, yr ydyn ni'n yn licio yr oer. Ar y foment hon, sefydlodd Lleci y rheswm pam wethian yn ganol y gaeaf. Roedd ei chymdogion, Mr a Mrs Jones, yn gwasetlu yn yr ardd. A dyna ni i gyd ar y tro hon. Diolch yn fawr am eich gwylio. Tan y tro nesaf, hwyl.